Dor di esaki nan ke men ku minister a kòrta den e budget di enseñansa? No, esei ta un mentira, nos no a kòrta e budget di enseñansa. El a keda mesun presupuesto, simplemente ku nos ta hasi uso mas efisiente di e budget aki pa por a hasi tur e proyektonan aki ku e mesun plaka. Ei bo ta wak ku ora bo tin un maneho responsabel ku plaka di pueblo, e plaka di pueblo ta rindi. I den krísis ta tipo di mandatarionan asina ki bo tin mester i mi tin sigur ku e pueblo i bo ta skuch'é tur kaminda ta bai duna un respaldo masivo na loke Partido Red a representá den e koalishon aki pasobra e pueblo ta bisa ta tipo di mandatarionan asina ki nos tin mester. I e apoyo ei bo ta sintié tur kaminda I mi ta sigur ku despues di 25 di yüni nos por kontinuá sirbiendo pueblo di e manera responsabel aki.